filled vessel, se bu gu ne, rasam pei da. Pui luai dibe, hegam li. Heu de lei, ze kone pe kai zene. Aine zene anui gu children ministry gu lam ge, nsuibe rang ai da. Mai ane anui ze BCA lei ze, children ministry ze ntu sang tu de lei. Da da ge lei ze ntu mak lei ze gu mak lei. Leu du mai a anui, aige orientation lei a tew, heu ze anui karun ne anui pui pung lu ze, namai a kereu lia ba mui de lei. Mi sui sang de lei. Ziegene tew ze bambe ngua ze bam da du anui cooperation tew mi pe la lei. Rangkâng lei ze mi mui zu ru ne, tew mi de lei, tew mi de lei ze. Ze bam mak ze rangkâng lei ze bam na pei pa ba gu lei anui lei ze. Mi mui zu ne, sa bam bai lei ze, sa bam mui kau. Nang lei ze, sa bam mui kau si ziegene, anui lei ze. Children ministry e mi lung tui ki lei, du rang ai da. Pelam kat zene, anui church me ya ne church ge bam ziegene, church lam tew ze rang ai u. Church me bau lei ze. Ai, na point ramme ze anui gu future de lei, future de lei, sa sa kau. Budget te keu dai, zena children ministry a na sam lu ne budget tew dai. Budget tew dai si du anui, hera su du mui pung lei be ya, ang ge ni du tau lei. Aine, anui church gu program wang dezaina, heki lei ze tew menia tew lei. Tei, temei pe mi gu menia tew. Children gu activities wang zaine, da nai lu bum ne peu. Mui ting suan lu bum pei bei ne sa bum ma. Aize anui dai ga gume bam lei. Ziegene anui mui runne sa mak ge, anui tâtew lei tewpat kai hangge, pegi lamui lei. Pebe ze, haimena dage rang ai da. Aige director peu ne, a hang topic peibe ze, filled vessel, pebe gu pei ge, i ketai bro de lei. Daikum tang tu ramme, ne kau lei ngau ta da tingsia pei dege, ketai, ketai, ketai dege. Aize, net gene, zai ne, lesi gene, kia, kia dege. Vessel, zebe teilungbe ze. Old Testament na ne, mâ put ramme dage tei ngking kau. Heli kuak mei, mak zai ne du, hera gu hingnam lu ai ra hangge, mâ kuak nang gu, Elisame ne mâ kuak ramme gu pe lu ze kai pui lau, kemi pui da ra, mâ object. Mâ put ramme dage tei ngking kau. Kanu New Testament, wang dai le ga, you are the temple of God. Zebe la leu kau ni. Nang lung, nang i ze, Tingwang gu vessel, la leu kau. Ena New Testament na ne, ziemmena dage rang kau. Chize anui si ra hangge, seine rang ai da. Zai ne, vessel, zebe ze gu tewbi ziegene anui ziemmena dage vessel, zebe ku lau, Tingwang ne, anui dage panda, tew ze tei lau, i, peu gu dai kau. Peu re point kena, peu pat dai kau. Number one. Anui dage hegam li gube ze, ku tâtewbe ne lau, be dege, Isaiah ge piebe ze, nang i a deinia kang la lei ku. Deinia kang gene nang dage ziemmena lu yang dam mai be ziegene nang hegam li, nang dage kube, number one. Number two, ku tewbe ziegene anui dage heli ku lau, bei ze, Paulbe dage, Tingwang ne rangbe, Ananias dage, telu ze Damascus ge nang, i ne kelang ai lube a gu vessel, chosen vessel. Chige nang, telu ze kelum mai lau, i ne kelang ai lube kau lei, pa ne guangram dage a zi pau ra lei. Tingwang zi pau ra. Flesh of God makbe, name of God. Hera zi pau ra hang, chipau kuak ge kapui ting, ai lu ze, Tingwang zi pau ra hangge, chipau ziegene vessel, ze ku lei. Aize point kena de lei. Anui cheine si ra hangge introduction tew ze, rang ai da. Point, point tew ze sakeu ra hangge tew ra da. I ne kedaibe, point kesum kedai lamui. Number one. Number one zene, God created us as vessel for His glory. Hera ne anui dage ndam maibe ze, hegam li, tew ze, pengeu dibe tew ra hang ziegene ndam mai lei. Aize number one. Nu rasam kia pat tipeu ne kiaibe ze. Anui â ne teinia kang timpung kang de lei. Kane nang ze anui dage siam maipeu, heli siampeu de lei. Zaine anui â ne nang ba siam kam lei. Nang ba tâ kam lei. Ze rang lei. Ziegene nang dage pelui run, Tingwang run, pa ne looking glass gene pi lu ze, pa run ze, nang dage ndam maibe ze. With purpose. Pethâu lam ze ndam mai kau la de kau pi wang mai dege. Chize ndaikau hang ne lau bei ze, pengeu di ra hang ziegene. Pengeu tew ndi ra hang ziegene. Nang ringting, a ringting ze, pege gau ge nang teilung ai su da. Anui ziemmename ramme. Hera ne nang gu, nang dage value, pemi hung sang ze. Siam tew ze pe ba ne, ’ndam mai lu ze ’ndam. Hera ne, nang dage zap za, pe ’ndam mai lu ze. Nangnui run, nangnui sang ze ’ndam mai ze, Jisu run ze ’ndam mai lu ze. Jisu run, ai lu e, Josangme leu se. Kezei mi kezei ma. Kezei ta de lei. Leviticus ge rang lei, don't cut the flesh. Nang si ramme rum zu lau lei. Anui ze, mi bang kau pui wang ze, kau pui mi mi kau trap trap. Hap gen zi kai se, mi pei ra di di be. Kau tew sa kau lei, ma kum pu tew si kau lei, lu ma ke. Kane zu Hera ne nang dage unique tew ze ’ndam mai lei. Be ze, ya hang ane, aize important lang de hang dau ba. Tamil gu pastor peu ram sui dage America ge ketai ni la ketai pa dai ta de lei. A ka run da sui, kedei peireige. Nang lei nang ka run de lei, kedei peireige. Hera ne unique tew ze nang dage ’ndam mai pe kau lei. Petau pe gi bam ze ’ndam mai pe kau lei. Petau bam siak ze, eu lei, kezei na leusia di rang sia di du bam lu lei. Lei ndu nang nang ka run ne leusia lei ze. Looking glass e wang lu e. Pi lu e, Hera ba ta tew keliang ge mik cheu pui lu bi ni la. Ngau mi ngau sia mi ze. Hera ne petau bam ze ’ndam mai ni kau lei. Anui misui ze. Hera hangge tew ’ndi ra hangge Hera ne ’ndam mai kau lei. ’Nda hangge tew. Underground kau. I am lau de. Pa pe kau ra dui bi lei a sui. Pe kau ra dui ge Hera dage complain tew lei kau. Hera kau nang, i rang du rang sia ta de lei, nang i de lei. Lei du, kesei na, a kau ra ti bi mit ka in si ke lei du nang ne ’ndam ne keu bi lei zai na. Yesu i tew ra du de lei, ze, pa Hera dage complain tew dai, tew dai bam lei kau a sui. Ame kamai a penui underground bei da ga, pei suk kai pui pui, ai lu ze, radio tat de lei gu. Penui sap tak, kanu kap su da, kap, kap, kap ze kamram dang a penui ke le kap tra, kap tra, kap tra ze kam de lei. Kanu du pe dage gimi si kawang gap, kai ge pei tang kap tra, pe pei suk kap tok te di lei gu. Aipau mai nan ze. Nsi ke ti bi mi kai lei lei ne. Ai, ai, gi gu de ba. Hera ne, ’ndage di bi hangge ’ndam mai bam lau. Ti bi hangge ’ndam mai bam lau. Petau bam ze tew ni kau lei. Chipau ziegene, anui misui ze, Hera hangge tew ’ndi ze, nang pumibe, nang ringtingbe tei lu ze, Hera hangge tew ’ndi ze bam kau lei. Number 2, point number 2 ke da da. Point number 2. Ke dai mak so ke ra, mâ rasam ke ra ne lei. Asam ge zau sak si da sui. Secretary pe le ting sia mak ka da. Anui Christian mo le zau sak si kau. Zau sak mene lu na la ba ke tu si kau anui Christian ram ne. Hindu ra kam pe. Zau sak mene sim. Ai nu ze. Na la ba ke tu bam le ya sui. Ra kam pai ki ba lu e. Ra kam pe zau sak mene sim mai lu na la ba ke tu bam le ngau lu e. Eh! Ni pe ra di le. Christian me de sak sak lai su lei da sui. Aigum me lui lung he ni Christian te bi e. Nang Hera hangge tew ’ndi lei seu mei. Chi e seu mak lei. Point number 2, anui pi dai ra hangge, Tingwang ge tew ’ndi ra hangge, pa ne pelui run ze lui dang dang kam mai ra. Lei du, ’ngka topic ge chine ge ku da. Feel vessel zebe ge, anui Tingwang ge tew ’ndi ra hangge li an dang kam mai na. Helu pa ne kaipui kam mai rabe ze, ’ndaikau ne pui ra lau bei ze. Fill with Holy Spirit. Herui ka'nchibe ne pui lau. Azau ne pui su lau, ’ndaikau kau ne pui su lau. Herui ka'nchibe ne pui lau. Lei. Chiziegene, Ephesi 5 gu 18 ge. Azau sak mene ze bam su lau. Kagene, nangnui hangkat ne hangkat dage kehungbe sam ne pau ze. Hera dage tuabe leu ne tewpui ting ze tew ze bam lau. Herui ne pui ting ze bam lau. Ephesi ge rang lei. Da, ting ge, mai Pentecost da ze Pentecost rasam keseine sa tau. Jerusalem ge Jisu Khrista tat tibe sangge, pa tinggîm keu dibe sangge, pa kenieme ram lei ze, mâ du power ga di, rezie ga di, hing di ze, hela lei ze, tatpat hing ze Jerusalem me bam mak lei. Kane du, tinggîm gene pe ku kesibe keu ze penui ruage, kemu gum ze, mi melei gum ze, kebi ruage, herui gu tau ga herui pui ting. Ai dega, napoine nung ka, napoine ramme hap du hap su lau ze, Rom sipaime ramme siu lei ze, king ze bambe ze, herui pui ga kai bei dega, king lam du si ta de lei. Peleu lia. tâ ketei tew lu de lei. Chipau mai Peterbe ne rasam sai bei ze, ziemmena 3000 me ripabe ngau lu de lei. Old Testament ge wang dai ki. Old Testament ge pie ze, nu i object ngai ne spirit, cheube gu ge i sene rang le ngai da. Chipau gu nda wang dai zai ne Old Testament ge, Mosesbe dage Ten Commandments. Tingwang ne hingde 10 pei mai ge, Mosesbe hingde 10 pakena pu lu keu ga. Aige Israelme ramme ne, ketumpoine lui de lu ze, kelum kelu lia, la leu ze, Mosesbe perai tet, tet di ze chipau pakena kelia le, kelu ze, heki zabit kai, ada, asai sui ram leine, nui ki dei lu tui lu ze, ziemmena 3000 dage, tewse ni de lei. Kena, sena contradict lame sui. Seunibe gu kelei ze, Tingwang ne Peterbe dage, tâ kedibe tew ra hangge, Moses ne tewse nibe kelei hangge, Peterbe dage lamai dai di de lei. Lamai dai di lu ga, Peterbe ne rui ne pui ting sai bei de ga, 3000 me ripat dai de bam di de lei. Ziegene, namai nang mi lei ze Christian tew wang da. Zai, Pentecost gu rasam sena rang rei. Haimena ne sida Pentecost, seba 50 days, sida. Pentecost, sebe gene pe ta. Zai, chize, penui keleu lia, arui ne pui keleu lia. Jews me gu culture ge, kunta sena gene penui ane, dei, tingmik pa su kau. Arui ne pui ze keleu lia, ai dege, ara dage si bam ram ne, chize, penui dage pi lu ze, ai, Christian ramme ne, Jisu Khrista sai sui ramme ni, ngka ne, zau sak mene be de lei, zebe luge, Peter ne respond zebe ta te lei ze respond tew lau. Respond tewbe luge, anui mene ma lei, ngka ne, kunta sum lei lau, na, kunta 9 kau si ze. Penui gu culture e bi wang ai zai ne, kunta 9 kau, kunta 9 run lei lau, kudui wei ne Peterbe, kunta 9 run lei le, anui mene ma lei, heu lau bei ze, Jews me gu culture ge si study tew dai ne ngau. Bible ne ngau ma gu, nai ne, net ram gene pi mi pi sung ma na ngau ma gu lei. Chize pi zun pi ki wai dege, Jews me gu culture ge penui mi ai di zai ne. Ma festival bam ze celebrate tew zai ne. Pung 12 keu mak ta ne penui zau sang mak ku. Zeme ziegene Peterbe ne, ngka anui zau sak su mak rei lau, anui gu culture ne lei ze, anui dage allow tew mak rei lau, anui kameneu gu mak lei, herui ne pu lei. Aize rang gu lei. Penui dage herui ne pui ting. Ai bei dega, tâ kedibe penui tew ze, sang, sang, sang ne ripat pe ngau de lei. Aize keta, herui ne puibe, zebe gu lam ge spiritual and with spirit, filled with spirit, zebe gu lam ge sene i rang dai re. Anui confuse tewbe ke ke lam. Spiritual, de di na, secular term du dei dau kau. Anui ne, yang ne, i ne, lungli wangme ze pa pesui lei. Le te ze hapoi, pa mai zai ne. Spiritual da pa, herui ne puibe ze, sia sa dau la lei. Rasam sa lu ze, Jisu Khrista ne hangge sa le, sa lu hapoi, ne sia, pa herui ne pui de lei, eu lei si lei, sa dau, sa dau, wibe te ga la mui lei, le nu, chipau da rang ma lei, filled with spirit, ze ma ne, chipau da rang kau ma lei. Anui si ze, sei ne, chi hangge nangbe bam lei. Ziegene, herui ne pui ra, lei. Nang spiritual tew lau, tew lau, tew si mi na tew lau. Ei du spiritual tew mak pui lei ndu, herui ne pui ting, ai ze le nang. Totally spiritual a nang tew pat tu lei. Ziegene first anui spiritual tew rai su lau. Kandu herui ne nang dage bam mai rai lau. Anui herui ne bam mai rai ra hangge nang lei. Tingwang ye tew ni ra, Tingwang gu pui ngiam dibe. Hegam ni tew gu lei dizai na, nang herui ne pui ai rai lau. Herui ne pui ai lei dizai na nang, tâ kedibe tew gu lei. Hap ba ne hap zu la gu do. Aige sir du gu message a yang tok sang ba la le. Mpuimi ramme hap kai zai ne, sai kie wang zai ne, sai mak lei na ring ba mak gu de lei ze hap zui da lei a sui. Chize herui ne pui de lei rang dau wi mei. Zai ba lei. Da ting. Hangkatpeu. Moreh gene penâu lu lei a sui. Lei pui. Penâu lei sang lei kau. Ai lu wang ai lu a sai da. Tingkum kesum lung ai lu sai di kau. Ha, bam kau zangpeu ze. Ha, bam mei dege. Pe kangpeu wang lei kau, kangpeu nang tak te ha, bam lau. Pe, a nâu lei sang, ai lu wang ai lu ze sai di de lei. Nang nâu kau ne lu lau, Moreh gene lei. Zang na Moreh tu ka lu da lau, India gene lu lau. Ta lei. Hapa ne gum du hapa dau wi lei ze gu lei za. Hap gu lei na, hap te chang ya, ya. Hap si gu ramme. Herui ne pui de lei ra na. Nchi gu mi la kan ta ra ma ne. Herui ne pui. Ya se ma lei. Anui herui ne mi dage pui ra ra lei. Hap ka ru ne lu bam lau pui mi ramme. Herui ne pui rai lau. Cheu ne ta kedibe tew gu lei. Herui ne pui dibe. Ziemmena, anui example kat piu. Graham Staines, Orissa ge, Australia gene missionary wangpeu ze. Pa kedibe tew lei, i ne azangpeu rasam ke ge hangge lu tau sam la. Pa missionary tew kau. Missionary tew de ting ti, ge tew ze, keloa keloame, ramme dage, na ze, pa ta kedibe tew wang lei. Tew wang ai dege mai ke mai a, ui, kedeume, penui gu Christian gu get together program bam lei kau. Hebe pampui ki kedeume pe na, Philip benai Timothy dage ngau lu de kau rangpeu pe na dage. Ngau lu de lu ze pa sie tew ra lei, tew lu wang de lei. Wang dai dege henam kak gene penui gu gari sia di de lei. Gari sia dibe luage, mâ teleu dai ra du kak gene te ga da. Hebe dege mâ sam lam ga de lei, namai anui a ze ra de lei ze. Gari lock tew ai lu ze, pe na hena dage ngau lu, pe di a Graham Staines ze zei kau. Zeibe luage, Dara Singh, hepeu, Odisha, Orissa ge, Odisha, Orissa. Chipau kena ge, NC be, boxing tew sibe peu, hero, azangpeu ne, ziemmena ram dage ngau lu wang ze, penui dage gari ramme lak wang ze, chige, mi du ge lu mi tau tuan, mi tau tuan lei. Burn alive tew de lei. Burn alive tewbe luage, Indiame gu law ge, burn alive tew ra hangge dau mak lei. Dau mak peibe ziegene, Orissa government ne, Gladys Staines pe nâu dage, Graham Staines nâu dage, nang napeu, nang na kena dage, azang penui ne lu se ne lei, burn alive tew tuan de lei, Indiame gu law gene tau mak lei. Chipau ziegene penui dage action tew ra hang, action lu keu ra hangge, daigum tak tew ze, penui dage tewbe nang lu nei lau. Kak se pe lu nei mi, mak zai ne du nge ne rei se pe lu nei mi, nang ne lu neibe rang ai lau, ze bei de lei. Gladys Staines, Graham Staines nâu ne sap su lu, ze bei de lei. Hera ziegene, i a ne lun de lei. I lun gap kai dege, penui dage i lun gap kai dege, a napeu, a na kena sai dibe. Ziegene i a lung reu bamme ze, a dage healing wang de lei. Penui sau, nangnui tat lu ze, Dara Singh kacheube peu dage lun de lei, ze rang sang aibe lau, rang ai ze, government ning dau lak lei. Ning dau lak ze, Dara Singh dage, nang ne tew mau nibe ze, Graham Staines dage tew se nibe ze, pe nâu ne lun de lei, ze rang ai bei blo ga. Dara Singh nung ze, ngeu ne rei bei gum bam dau lak ti de lei. O, Christianme tatew. Hera dage Jisu Khrista dage nung lume tatew. Aigum de lei. Pung du purum keu di lei. Pe nung rei bei gum de. Ewai nu sang ga article gene rang ba. 2018 ge pe dage hedui pum de lei. Herui ne puibe ta de lei ze. Nang ki lei ze. Graham Staines nâu gum ze, Graham Staines ki gum ze. Nang dage tew mau tew suai dage, lun de lei, Hera zi ne lun de lei ze. Nang i ne respond pei ngam nei di zai na, nang ze herui ne pui de lei. Aseu tew ra lei, Christianme tatew de lei si ze. Haimena, anui lei ze, example dibe lu ze, Hera tatew ze bam ki lei, du rang ai da. Zai, point number 3, keu ze hangge tew da. Point number 3 zene, leaving a legacy. Aize, men tew ze Sunday school teacher mang ze, VBS teacher mang ze, gene tew da. Leaving a legacy, point number 3. Anui pi, rasam pi nsam ra hangge. Proverb, Ecclesiastes, chapter 7, verse 1. Ne pi ze ne mu lei. Leaving a legacy. Hezi ibe kai dia kai lau. Hebe gu de lei. Ze gu ne sai le na. Nang ta ibe nang zi ibe kai dia kai lau. Hebe gu. Anui Ecclesiastes gu chapter 7, verse 1 ge pi zai ne. Hezi ibe â taudui pe mi hungbe sua â yi lei. Zai lungkeube mai sua â saibe mai yi bi lei. Anui ai Book of Ecclesiastes ke zene, vanity, vanity, vanity ne rang keu. Pe gie ga lei, pe gie ga lei, pe gie ga lei be keu. Chize pi keu zene, ye, bu kemi ne zu mei. Hangkat i ne ze, ze loi lu bau lei. Leu du, pi wang, pi wang, pi wang ge, Solomon, ningsingbe peu ne, ning lu with his experience. Pe gu experience ki, teri ze, roi pe pau la leu kau. Pa ne nang sam kai ku lu du, du nta. I kedei peirei ge ningsing langpeu de lu du rang nang ta. Chine vanity, vanity ngeu ku lei. Leu lu ze aige, pa ne heu rang kau. Cheleu du, hezi ibe, heta ibe, tew ai tiang ai ba ne. Chize, hetau dui pe mi chang me zuan du kung lei. Pi wang ai dege, wi Kerala Kochi, apau ram ge pi zene. Jewsme gu museum, heu ramme la mui. Chi pi zene, i ne kethai wang ai dege, ai hetau dui zebe ze, daikau gu tau dui da rang mei me, peu dege, sandalwood tau dui la leu kau. Wi penui gu, rau wangbe tak context pi dege, sandalwood tau dui bam dau mui kau. Ne chipau dui zuan du, hezi ibe, tew ai dia kaibe peu a, penui di lei. Petau di ntew lei. Daigum gu dage, hezi ibe, lau, dui ze. Nang gu society ge, church ge, family ge, nang gu klai kau ku ge, hetaibe tew ai dia kaibe dage, hezi ibe, lei. Anui aize petau di kesangbe ke lei. Chipau ziegene, nang i ze, hezibe tew dia kai ra hangge, rena lei. Chipau kau a, Khrista gu herui ne pui ting. Hera ngeu di nang dage ndam mai ziegene Hera ngeu ting di. Zene pe gu herui ne pui ting lube kau a, pa lungkeu mai sung du, sai mai pe ngeu di ntew lei lei. Lungkeu mai a, nki ning ge pu nung bam bam ram ne, ntau lo ya mai lu pu tuâ gu loi de lei. Zi ntang mai ra kia ma pastor gu da pu lu zi ntang kai mei kang yang de ne loi de. Kane, taibe tew dia kaibe kau. Perambe ze mang ge lung di ze ta tew dia kaibe peu a, pa sai keu dai mai chai na. Nang ziegene, nang sai mai ge, penui suibe rasam, nang ta tew sa, sa ra hangge, kiu sa ku lei. Kangme. Sim ramme, mikinam ramme. Nangnui sai keu mai ge, nangnui gu minister peu dage, hemui zu ai ra nga tew se lau. Heze, nang ta siabe nia, ne tew, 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 tew lu ze, nang sai keu de lei, dizai na, nang gu minister peu, nang dage mpum mai rapeu dage, hemui zu ai lei. Nang kidaume ziegene, nang ramname ziegene, deu zie sa mak lu lak lei ba ze. Hetai siabe nia ne tew dia kaibe leu nei ze, hetai ibe tewbe peu de lei. Ai tewbe peu de lei, kelai su de lei ni. Nang ziegene miramme dage, hemui zu ai ra hangge tew su lau. Kagene nang ne taibe tew dia kai bei ze. Nang gu gut ibe sa kam lak ze, kiu sa bam ra hangge lung le lau. Chipau dage, leaving a legacy. Hezibe tew dia kaibe. Hezibe tew dia kaibe. Heu zaine, anui mara kat pi dai gu. Fanny Crosby. Haimena ne seu ze bam da sandai ze. Hymnal pa ne anui gu ka church le anui tew ze bam ze. 8000 compose tew pui dai si ze. Pemik ze ngau mak kau. Fanny Crosby. Azang pui ze, pa, pe dage pe puipeu ne lungkeu ba lungkeu zun, ze lungkeu kau lei. Lungkeu zun, ze lungkeu ai ze. Pa lei ze, hapta seruk, 1.5 month. Keu ke bi ya ne pa lei ze singhang de lei. Singhang ai dege, pa hangge gei gen pe ra di wang ai bi kau. Gei gau gu ra di wang ai bi kau. Heube dege, pe pui nai peu ne, doctor ki ge tei gu kai de lei, reu ki ge. Tei gu kai dege, doctorme ne, Master Politics. Kaseube reheu, pe mik seube kai bi kau. Master Politics. Chi chipau reheu kai bi dege, chirangpui ze pe mik se ngau ta di, pe mik se ngau ta di kau. Fanny Crosby, se pui ze. Chileu du pe mik se ngau ta di leu du. Pa ne, heu ze, i, heleu compose tew ze. Heleu compose sa ma tew pat de lei. To God be the glory. Aile pa ne tew kau da. Blessed Assurance. Aile pa ne tew kau da. Rescue the Perishing. Aile pa ne tew kau da. Pa ne tew nia da. Anui hymnal la, sai lu ne rei sui. Pa ne, 8000. Sang de set. Hymnal le compose tew pui de lei. Ze tew gai lu, ze, pe mik ze ngau mak ke lei pa ne, mik ze ngau mak ke, he ze bam lei. Chipau ziegene, mai ke mai a, Caustic minister, Caustic me gu minister peu ne ze rang lei, Fanny Crosby. Nang ne, nang mik zeu sin mak bi lei zai a, nang mik seu ngau bi lei zai a, dai cheu ge anui kedeirei ma hangge, kegibe pat ra lau, acheu bei de lei. Acheu bei luage, Fanny Crosby acheu pui ne ze respond de lei. Mâ du ya nang sia mak lei. Hera ne petaube gi bam ze dage tew kau lei. I mik seu chi ze bam leu du, i ne tew ra la tew te, ze lam lei. Leu du i ne hegui langbe za. I ne a dage nnum ze hegui ze bam za. I mik seu ngau mak ze, mik seu sit ze bam ze, a mik seu rakpat kap pe mai ge Khrista, a dage ripat kaibe peu da i a ne first ngau gu lei, ze, chipau ze i ne kagibe de lei, ze pa ne respond de lei. Chize, kedeipeirei a pa ne sabe ze, kedeipeirei a ne ya mik seu ba ngau dai ta de lei. Tinggîm ra mang mai zai ne mik seu ngau dai ra sum lu. Chiziegene Khrista ne rapture tew ze dage pungsu ai mai, Khrista da dau gap kai mai ge i mik seu rakpat gu lei, gu lei. Hera tâtew kamibe gu ai de lei. Chebe ziegene, pa tâtew ne namai, anui sa kam lam lu sui, na rei de lei. Zerangpui gu tâtew ne namai anui, Hera dage tuâ ze, helung helibe, lam de lei. Chipau ziegene, nang i, hetaibe tew ai dia kaibe ze, petau di kesangbe kau lei. Hezibe tew dia kaibe ze, petau di kesangbe kau lei. Be, anui haimena dage rang ai da. Anui rasam ge pi wang ai zaine. Mina hang dage compare tew da. Number one, Methuselah. Kedeipeirei ge ringti lang. Tingkum 969. Methuselah ne ring kau. Aizaine Moses ne tingkum 104. Kedeipeirei lung kau. Rasam ge pi wang ai zaine Methuselah zi ne raw ngki mei. Moses pe zi ne raw ngki lau. Moses pe zi â ne, wi, Old Testament gene raw hang lui, raw hang, raw hang, raw hang ze Revelation sangbe raw hang sing lei. Methuselah ze tingkum 969 ring lu bam leu du, Methuselahbe tingkum pau ki ring lei, ring lei. Chine anui compare tew ni lei. Hetaibe tew ba nang short period. Tingkum ketui rune nang lung ze bam leu du, nang tâtew yibe ze kai dia kai bei da ga, nang zi sa su dai, sa su dai, sa su dai. Daikau ge wang ai dege nang gaibe hamui nang dage ning dau. Kege wang ai dege nang gaibe hamui nang dage ning dau. Hezibe tew dia kaibe ze, anui petau di kesang gu. Ana namai nang i ne VBS gu teacher tew ze, tewbe ze, tew mi tew lau. Nang zi du, nang zi sumai namai ge, azang ne apau tew lei, azang ne apau tew lei be ramme. Nang gu student ramme du ze bam gu lei, chi ze bam gu lei. Chipau ziegene, leaving a legacy. Hezibe, nang ram, nang ram, nang zat ma hangge nang kai ze kai lau. Chidezai, nang zi ze sakam lang sui ze bam gu lei. Anui, Hera tâtew mi lube, anui dage pui dibe gu vessel pu ra hangge, nang daigum bam lau nang karun runne anui ning ne ni lau. Pui dibe gamli pi ra hangge, nang daikau kau gene, mâ tew ze kedeipeirei lungsui nia bam de lei dizai na, Hera hangge ne nang pui dibe gam mak lei. Kagene, pui dibe gamli tew ze puiting ze, nang gu lunggiam ba, pat ze pei ze, hekau lui ne, nang gu yibe chak ze, enjoy tew le lau. Nang sikiname, nang gu gut yibe pei ze, enjoy tew ze lung le lau. Chipau dage, filled vessel, ze de lei. Aimena, tingzun ze king ai lu ziegene, to da, pei ze king ze seu num lei ne lei ge, nang zi ge sa ba lei. Amen.